Investigadores de la Universidad de California han demostrado que roncar ayuda a perder peso. De hecho, los casos más graves de apnea severa indican que una persona que ronca durante 8 horas pierde 400 calorías más que una persona que duerme de manera normal, sin roncar. Y es que al fin y al cabo el organismo está haciendo un esfuerzo enorme por lograr sobrevivir con la escasez de oxígeno que llega a una persona que ronca de manera severa. Así que digamos que este esfuerzo que tiene que hacer el cuerpo por compensarse y sobrevivir a los ronquidos es lo que hace que se quemen más calorías. En el estudio participaron 212 voluntarios, a los cuales se le midió el consumo calórico y el consumo de oxígeno, y a través de este estudio se llegaron a los datos. Aproximadamente 400 calorías más gasta una persona que ronca por la noche, que equivaldría a media hora de rutina intensa de gimnasio, que sin duda pues otras personas no tienen. Como contrapartida, decir que aquellas personas que duermen mal, que tienen problemas de sueño, a pesar de quemar más calorías, luego durante el día tienen más problemas a la hora de comer. Suelen comer con más ansiedad y suelen engordar más. Así que todas esas calorías que gastan mientras duermen, luego las ingieren cuando se levantan. Así que de nada sirve. No obstante, ahí dejo el dato para que sepáis que aquellas personas que roncan hacen más ejercicio durmiendo que aquellas que no roncan.